Sama lieta nguru ku Rose Machoka kuruike nyirukia bituka. Yali ngeri tukulie sabatu ichuma ubogu chokie sabatu tukaragira buya tukarara ange saa 4 iga kero twarara twasiegete tukarara one kero bugu chokia saa 9 na jukinsa tunarete kuboka twasaba isi menere tubegete alarm ya buga irinde ya tutura ono simienti yake kubuga tukamanya kuboka tukuliye simirende tumanya nsa ngapi tukanyora nga simieite iyo mugaka akabuka kaukiekerobu irinda akoreki arore isimi ose yatonyanse kerokiekerobu isimi cyare ngororo munini aitelie yemo ne flat screen yemo ni yende iroro yaba woli enene twali kororera cyare ngeisatu akanyoki simi echo ngiyo ekera igosa atonge kerobu kego cyarero akanyora umurangwa wigoire ole wasi ogo chikuligere yakanyora esimi yani TV ya bichwiro ya teyo one gara kucho kuntura nga twaibeirwe tukuboka tukuliya tukanyora nga ebinde ebyo kisimi isatu amo ne TV TCR Android 43 inches pairire ase babutuire nono murando yomo lakini rende bakiete ne remote yemo eye TV kiuba nchare ngoro baireti bakaenda nebindi bibone karo twatiga tugasaba nyasaye atukonye naenda akonye nona abayibi abo ne serikali yaitu inyare kubage kuisoanana ase nyencho ense yaitu yasarikire ebindi bibitoke asebire bali bairete gaki indu twagotire ndubwate nainde kinguru cyo guchikorigie ebindu binde mugakondo utigaire busata bwate sini nonya mbono iga ya mumuro mwabongo na kutumika erinde no anakwana nere asakire kanisa yuge serikali itokonye nonya nemirimo itoka asenye ngi abana bamura bacyandikira asenseye batabwati emirimo nake kogera bagosoa sobwalifu bana kuibira abantu abagoto akanyoro orega okere bia isuguri tukoiga bana ono twamanyanga babarenge ebasoete marogoba tutarasoa one kikorekane tari ndokuma una usoyo matangane te nyumba agasoa akaibisa ekero twarara akabuga akachaka wakoro bwali ono abundo okuma ere andete yabunire report bakiete police netieko bakaenda bakalike statement ono tuganyeterinde ngoyete bono busina maluwa ma abanyanje goro narari te all day je goro je narari te bono noche goro akia mungu asta yo nakiete guchi igore narari te all day nabo kasatisa yabutu kono bori roisi kina nabo kali inse kina ngya kuragera mbori naragera tinga ya gwakanete pango bori ndende kinkorarira ahande bono mukaso uligie simi ndore nganyori ngende na ukioka tini chacha na bere simiteyo wechoka ni bikoro tonsa yagwete guchinse oroche na chete gonga chigochoka ni bikoro to igandore ngaki echache esimi ye yagwete guchinse kindo chikende kuchikwenda kuchialie ero kende nge ngacha iga kanyoro murango yuguse pali puli isike begetora bugocha isiko bocha nyomba ukuminga ki murango yugoro batikete kwasi no bagoteka kwasi gosetaye kolimigwa basi muri mikuru wa mimi ari somurango kuchikota koligereri ngakenda na somurango kubori wale ndo kiange atanga rie TV kwanza kana rie TV kuchikwenda ndonga na kerenge ngawonjoka ndataka se TV ngaligereri kana rakende ngeyo TV ani yachiteka omurango rwa muchikotro mokungu ngwasige to murango odulende kuwabu antobura nasige to murango igone TV yakorrek yachi ekino kige tunache to komote ono komote ngora ni room chikoye simi ari ne ngaka kenyu osibire gochi konyora naro simite ya yachi ne yachi
Ono TV ngakiare korokwa na ndirenga kwagure 43 inch na wale 25,000 ona nesi minero ya mkopo kwa ya lenge 30,000 lakini kero kwa kana ile 60,000 kero kwa kana times oni mtevyo si anye 80 na yento na uchitie na kwa tenga boka kisa 12 kaenda waka polisi na tieko karipoti ripoti nkairoti naombwate akeigo nabwate simina ngwakira mugambi twate beti ya turi ubwa turi agakira mugambi agatwakira gocha tukamwatinde isinga kitiari ngikega ndrete ikiibete na ndito kiasa litina gende mna nabunete na murango tobuniri ore biya muntu okora nyumba arengi akanete kusiye kekerenge egera kaire ebintu abanta muna nchengorengere kwane mbali yale because muntu weta nyumba mani ngaki omenyete uno muntu tomenyete komo tumaite ngaki tokoragira ngaki tokoboka ngaki tokora nani ngaki tokosieka ngai tuna banta abo no bali master ona kira kintu tokumi kira ndinchena tebe mono abagambi botuko chipatiro bako aba isi bari bagutara botuko tokonyara no botuko bagonya kunyikinya sore ma ofio mechi agero busari ubonge bwabe ekero nabona botuko abantu ngutara bari botuko muno muna matangari gaba kumene bino na matangari baso banga gutara ona ikine kere abagambi abasigari bemukerere yoro barango uso busari ubongo bosiri baraki ngekere tonyore usentorale se nabona kango ubugima bwitumbo ile ndimna na tebe kiyagera umuntu guca bakanyumba korusie bintu byabo kora iro taigwete kende gyonse iyo bano ntebe yango ubugima bwabo ngayibure nyasa tokotambera gusina bugambi ba tokone one cyo bugambi nabona yango saba batachainse obeke mekakati barango nke abantu abakubwatu egera tokonye cyagere binjoro twabero samuri tangu kufanya kimuntu igega no mwane abayibi bachite butuko kituraire kengurwe dukarogoro nkanyaru mugakona haraye kumubuli kwarwara ya tendwali karugo bukuma kana ni bintu banta baraye agachakaraje akubuga chise kianda akanyorere nyumba ire wasi akundangeri ukwatigete nyumba wasi ya titigete nyumba wasi kawo chikulire nyumba akanyora TV esi mirende yani dinare te konyora bana nanya kutika simi yana chero itikina ni tigetero kana wankumeti ngoboka chisa 10 natiga bana bane bolire naenda kulichibe sengo cha nyumba nali umwi atana nyino ono wankumeti ni chane to muga kone gendonge ya gukora ni pipi ya kondi para pesta buati eto kungangana gana abana tu abatigere TV nero ngo batigera kina genda para kuligebes nero ngo babekera bana batabite berira bunyumba ngo cyane ono ngumiti umwizo ya atanga nitenyumba ngora mpimare nara monyore chibande zibwikirani yane nkamonyora ara iri chibande ngo bora rene ngyo korora gatamu ono kurwa bukina matinga ampi nitenyumba ateki bono nko bireta bira bira bingocha bira siri italiana sa asa Marita Nelson kamana makori one ndu yani ibere ga nyumba tena to nyumba ngango tuma kia bantu bakoreki basoire nyumba ne babe nyumba bakiri ne bintu bayimukirie TV esimi yaye ne yomukungwa ye bayirire TV yani pikipiki yaye mbabo koreki into bile byetuka mbabo koreki muntu yakore bamusiekereza nyumba agasoka n'ibintu bakanda n'umucyando machoka bwango yana machoka rukora aba bakora same timini cyo muntu yo nyumba sieke tumapema muntu otarweti yande no muntu ureke nyoro kaiga gweta iga api meta aba bawanya gocha baye kuchigasi bakora bamaitenga kinki kere nyumba baye muntu takurwara ta gento nje kuga noko patrol botuko na nyumba 10 whatever ichi seka family na netichi unaye gasi okorekana bonse babwaterana nambende yakabere parase be kuro goroga asa ya kurituka tuke yere mwa nyamboga yaro na nyamboga parase nene to koro to manyanga kimo chando yo ndiyo cha kwera enduwe yane ngote mara sa kunyara mukayo yo tari kuboka
yani tari akuboka ekemanga akuboka botuko oenie ebinto gochia etuka eri goroirani gocha okorigia ebesa akonyera abana nche nkotema ndase kunyanga bono rocho onye baraire nyomba bakabogoria ebinto bakaira bari gocha oganinga leta bwati kende ose bari komonyenya bamotike bore ebarasa ebenene egaiga ekenyoro gaiga mugambia chike ebarasa amagana yakwaneru tomanye ng'ang'a y'omochando monto akorwata ambe ache koiba igaiga monto akoiba oyo ore ang'e nonka agaiga nero ibono maite ng'aki aiga maite buna nkwenda bariga nakora 1 2 3 kura kwokogani kwana oyo pikipiki ngote nasokera narigeria abana oro no banyotigete amu noriga bakaire gento keri bagachika ne TV bakamanya sini asinka begete rumumbe bakabwata bakaira ono nchoko kanikwane naganie serikali ebwaterane n'abagambi abantu bonse bari babusikene serikali egere tokonye ogosaria ogosimboke ikiagera wabuchire mono otuko munango ochenje bw'epikipiki nabo ngonyora abantu bagotare pare otuko mugaso bari gotenena aba muramba bari bakonchinya sorema nabagosaria obosari borogonge abagambi mutachense kabisa n'abatureti egere tonyorango mbanto tiaba bagoitana na botuko ani barabia bagotusaria ebintu ebikori gune gasi enkonga n'obugimo bwakongire bwaruta